Salam alaikum. Dans le cadre de la matière de l'économie et organisation administrative de l'entreprise pour les élèves de la première année de baccalauréat sciences économiques et de gestion, on va voir aujourd'hui le Fordisme. Donc, pour le Fordisme, اللي تأسس على يد الانجينيور الامريكان هنري فورد اللي تزاد سنة 1863 وتوفى سنة 1947 وهو اللي أسس فورد موتورز كومباني. Henry Ford s'est inspiré des travaux de Frédéric Taylor. Il a cherché à répondre à 4 questions essentielles. La première question, c'est comment réduire le coût de production أو كيفية تخفيض تكلفة الإنتاج. Deuxième question, comment limiter le turnover أو كيفية تقليص من نسبة الغياب داخل المقاولة. Troisième question, comment augmenter la productivité أو كيفية الرفع من الإنتاجية. La quatrième question, comment motiver le personnel. Donc il a cherché قلب على كيفية تحفيز العنصر البشري داخل المقاولة. Donc en répondant à ces 4 questions, Henry Ford a donné naissance à ce qu'on appelle le Fordisme. Donc le Fordisme عنده 3 principes essentiels. Donc غنشوفوا d'abord les principes du Fordisme. Le premier principe ديال الفورديزم هو le travail à la chaîne, c'est-à-dire l'organisation de la production en continu. يعني هنا كاين الاستمرارية في الإنتاج وعدم توقف عجلة الإنتاج grâce au convoyage des pièces et des produits semi-finis jusqu'aux différents postes de travail. وهاد الطريقة هذه كنشوفوها بالخصوص في هذوك المصانع ديال التصبير ديال السمك. تلاحظوا معايا بأن العاملات كدوز من حداهم ديك لاشين ديال لا برودكسيون. دونك هنايا لو ترافاي à la chaîne يعني كتكون لا برودكسيون elle est organisée en continu بدون توقف. وهنا l'objectif essentiel recherché par ce principe c'est l'augmentation de la production ou bien de la quantité produite. On parle ici de la production de masse. Deuxième principe, c'est la standardisation des produits. C'est la fabrication d'un seul modèle. Le modèle qui a été fabriqué par Ford, c'est la voiture modèle T noir en grande série. يعني standardisation des produits يعني كينتج لك منتوج واحد ولكن بزاف النسخ من داك المنتوج. لا برودكسيون كتكون هي اون غروند سيري كتكون منتوج واحد نموذج واحد وهذاك النموذج كيصنعوا منه بزاف النسخ. هذه كتسمى لا برودكسيون اون غروند سيري وكنتكلموا هنا على لو برينسيپ ديال ستاندارديزاسيون دي برودوي. بالنسبه لا فواتور التي نوار كانت كتستغرق حوالي 12 ساعه. من بعد ولات كتستغرق لو مونتاج ديالها 93 دقيقه باغ فواتور. الشيء اللي خلاهم يصنعوا واحد العدد كبير ديال لي فواتور grâce à la standardisation des produits. Troisième principe, c'est la politique des hauts salaires. Donc سياسة الرفع من les salaires. Donc هنايا c'est-à-dire l'augmentation des salaires de ses ouvriers. Donc Ford elle a essayé d'augmenter les salaires de ses ouvriers. كان المرة الأولى تيخلصهم $5 par jour. لا قبل كان يخلصهم $11 عفوا par semaine. من بعد لا بوليتيك ديال لي او سالير ولاو تيتخلصوا $5 par jour. دونك الا حسبنا هنايا باغ سيمين غتجي تقريبا واحد $30 par semaine au lieu de $11 par semaine. Donc هنايا on a assisté à une augmentation des salaires grâce à la politique des hauts salaires. Donc ثلاثه المبادئ الاساسيه ديال الفورديزم عندنا le travail à la chaîne,
standardisation des produits et la politique des hauts salaires. بالنسبة le travail à la chaîne, l'objectif recherché c'est la production de masse, يعني الإنتاج بكمية كبيرة. بالنسبة standardisation des produits, عندنا la réduction du coût de production. Donc هذا هو الهدف من la standardisation des produits, تقليص كلفة الإنتاج. وبالنسبة le troisième principe اللي هو la politique des hauts salaires, l'objectif recherché c'est que les ouvriers ils vont devenir ses propres clients. Donc ملي غيرتفع le salaire ديال les ouvriers ديال فورد غيوليو يشريو من عنده les voitures, donc ils vont devenir ses propres clients. نشوفوا دابا واحد الريكابيتولاسيون ما بين فورد و تايلور. بالنسبه لتايلور لي برانسيب ديالو عندنا لا ديفيزيون سوسيال اي تكنيك دو ترافاي، عندنا spécialisation des travailleurs, le temps imposé, c'est-à-dire le chronométrage. هادشي عطانا une production de masse. بالنسبة لهنري فورد المبادئ ديالو le travail à la chaîne, standardisation des produits, la politique des hauts salaires, شي اللي نتج عليه une consommation de masse. Donc on a une production de masse réalisée par Taylor et une consommation de masse réalisée par Ford. Donc on a une production de masse plus une consommation de masse, la régulation fordiste. C'est-à-dire pour la première fois on va assister à un équilibre entre la production et la consommation. والشيء اللي كيخلاهم يعيشوا واحد 30 سنة ديال الرفاهية اللي سموها لي 30 غلوريوز، يعني ابتداء من سنة 1945 حتى نهاية السبعينات. هادو سو سون دي زاني اللي عرفوا اون augmentation de la croissance économique اللي كنسميوهم لي 30 غلوريوز. دونك بالنسبة للفورديزم حتى هو عنده دي بوان فابل ou bien كنسميهم لي فاكتور دو remise en cause de l'OST. دونك مجموعة من العوامل اللي ادات للتراجع ديال لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي. إذا عندنا بالخصوص ثلاثة العوامل. عندنا البروميير فاكتور لا موديفيكاسيون دو لونفيرونمون سوسيال، عندنا تغيير اللي طرا على لونفيرونمون سوسيال، المحيط الاجتماعي، تغيرت العقليات ولاو لي كليون بلوز اكزيجون، ليكزيجونس دي كليون يعني شونجمون ديال لي مونطاليتي. عندنا دوزيام فاكتور اللي ادى للتراجع ديال لو اس تي، عندنا لا موديفيكاسيون دو لونفيرونمون ايكونوميك، انا كنتكلموا بالخصوص على لا موندياليزاسيون العولمه. و فينالمون عندنا le facteur de la modification de l'environnement technologique أو التطور التكنولوجي اللي حصل في المجال الصناعي. دونك هادو ثلاث العوامل اللي اداو للتراجع ديال لورغانيزاسيون سيانتيفيك دو ترافاي، شي اللي غيؤدي بنا لظهور واحد النظريه جديده اللي كتسمى لو تويوتيزم اللي غنشوفوها في لا فيديو بروشين ان شاء الله تعالى. ديسي لا كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون بينيفيك بور فو. ما تنساوش تبارطاجيو لو ماكسيموم بوسيبل افيك فوز امي. غنخلي لكم لو résumé du chapitre في la description. N'hésitez pas à le télécharger. إلى ذلكم الحين نتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.